Mazal ccfawat n temẓi deg walleɣ-iw. Baba iwwi-d yiwen wergaz izyen d ayen kan, abḥal aya d isli. Cfiɣ argaz-nni imudd-iyi-d yiwet n teqrabt, ur ẓriɣ ara d acu-tt. D acu kan teɛjeb-iyi, yerna ferḥeɣ. I tikkelt tamezwarut ara d-waliɣ taɣawsa tessusuf-d tafat. Yerna s lexdeɛ, ur fhimeɣ kra. D acu kan, cfiɣ ferḥeɣ. Di lweqt-nni, iseggasen n 59, d leɛmer-iw ala 5 iseggasen. Acengu arumi ur yezgil yiwen, meẓẓi meqqer, mkul yiwen amek i t-qeblen. Deg iseggasen n 61, yemma ay d-teqqar ilaq ad tkecmeḍ aɣerbaz. Imir i lemdeɣ tutlayt d taberranit. Allô, capitaine, nous avons identifié le suspect. Je vous ai envoyé son portrait. Nekk ara d-yegrin d tawḥidt. Akka i yi-d-tḥekku yemma. Yal tikkelt mi ara as-iniɣ anda-t baba, teqqar-iyi-d baba-k atan di lɣerba, d axeddam. Mi ara d-yuɣal, ad k-id-yawi tamuffirt. Ɣef wudem n yemma, ttwaliɣ kulci. Ass n 11 dujember 1960, yewweḍ-d lexber n lmut n xalti tamecṭuḥt. Ṣṣut n teɣratin umi sliɣ deg uxxam n jeddi, leɛmer s-sliɣ, ad yeqqim deg walleɣ-iw i lebda. Imeṭṭawen ɣef yiẓri n yemma d iḥemmalen. Yendef lǧerḥ ur nḥellu. Dadda Ɛmer yeǧǧa-yaɣ aṭas aya. Ass-a, ad t-id-teḍfer xalti. Tbin-d tmacwart-ik. I iɛeddan fell-aɣ, amzun di lḥebs i nella. Cfiɣ, aṭas n wussan ay neqqim deg uxxam. Ur neffiɣ ɣer berra. Ɣer berra, ad nessali lɛibad, i rrṣaṣ, ttsuɣun, arrac, tulawin, irgazen, imɣaren, timɣarin. Qu'est-ce que vous voulez ? Am yiwen la qqaren. Listiqlal! Ruḥu bladna! Listiqlal! Listiqlal! Ttɛawdeɣ-as-d akken imir. Ttwaliɣ imeṭṭawen ɣef yiẓri n yemma.